Sound check, sound check. Okay. Diyos Marinaldo po sa tuyang ngunyan, as in welcome sa selebrasyon kang Misa nin Banwaan. Idulot po niya to ang sa tuyang mga personal na intensyones, siring man, ang Thanksgiving Mass offered by Nene del Rosario, Thanksgiving and birthday blessings of Arnold Corby Bunyag, Thanksgiving offered by Doty Monte and family, Robredo family, and Brad Rene de la Cruz. Thanksgiving and petition of Lorraine, Evanine, and Robert Eifert Jr. Thanksgiving and petition of Lorraine Evana Clarete and Lawrence Evan Rubio. Thanksgiving and petition of Baile Matias and Ingero family. Special intentions, complete healing of all sick members of CRC, especially Salve Cabral and Te Bahamonde. Prayer for safety, good health, and divine guidance of Arnaldo II, Arnold Corby, Cindy Bunyag. For good health and safety of Carmen Bunyag and Vie Maria Rodriguez. For good health, safety, and divine guidance of Maria Faydona and Jerome Rodriguez, offered by Binang Bunyag. For divine intervention of land dispute at Lidong, Hibago, and Salugon, offered by Nene del Rosario. Prayer for good health and total healing of Ronan Robredo, offered by Robredo family. Special intentions of Marian, Mel Ezekiel, and Mel Gabriel. For the eternal repose of the souls of Lorenzo and all sick members, members of CRC, especially Lorenzo and Maria Corazon. For eternal repose of the souls of Celso and Arnaldo, offered by Binang Bunyag, and for the soul of Rolando Bunyag. For all the souls in purgatory offered by Doty Monte and family, eternal repose of the souls of Alfredo, baby Mario, baby Juan, Pedro, and for all souls in purgatory offered by Malu Bendicio. For the eternal repose of the soul of Lionel and for all souls in purgatory offered by Ening Bunyag. For the souls of Perfecto and Avelina, Gilberto and Marisa, and for all souls in purgatory, offered by Matias family. Salamat po sa gabos na nagdulot. Si Kristo nagpili ni mga lideres na iyo ang mapadagos kan sa iyang misyon, asin urog na pakusugon ang pagkasararo sa simbahan. Tinauan ni Jesus ang mga apostoles kan kapangyarihan, tanganing mautob nindaan sa indang katungdan. Ipamibi niya to sa selebrasyon ngunyan, na kitagabos magkaburunyog, sa pagtinarabang tabangan, tanganing ang simbahan, padagos na magtalubo ki Kristo. An mamamayok ang selebrasyon niya to ngunyan, iyo si Reverendo Padre Mark Anthony Beria, Formator, Holy Rosary Minor Seminary. Matindog po ang gabos sa sinmog mang awiton, ang away sa pagluto. Kaugmahan na daring makakaagaw, ngunit kabuyan sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daring makakahanap kami sa imo inahuli. Bunganin pagtiripon ni mga magturugang sa imong karon. Pagtubod yamo lugod magkaroon, ikaandang na kami ako
naton sa tuyan selebrasyon. Sa ngaran ka nama, kanakiyasin ka ni Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akontan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mayroong manlugod sa tuan Diyos na makakamhan na sin pakapatawadan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Amurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katolinongan, sa mga taong marahay ang bukod. Inuumaw miika, rinurukyaw miika, sinasamba miika, pinapanguraway miika, pinapasalamatan miika. Huli ka na pula mong kamurawayan, kagurangan na Diyos, Padeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurangan aking butong Jesu Kristo, kagurangan na Diyos, Potero kan Diyos, akitan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, nakoaan sa mong pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaherati kami. Taging kasanaan, banal, kasanaan, kagurangan,
ikasanaan turot kahalang ka. Jesu Cristo kaiba, tan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita. O Diyos na ginibuman kaisipan kan mga paratubod na maging saros. Tawan sa imong banwaan na kamutan ang binubuot mo, na maabuton ang pinapanuga mo. Tanganing sa tao kan mga kinabano na katibaadan, an sa mong mga puso mapamugtak dyan, kung sa inyaon ang mga tunay na kaugmahan. Uli kay Jesu-Kristo ang gagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon, matukaw po ang gabos. An enot na babasahon, nagpapahayag kang paagi nin Diyos sa pagtao nin responsibilidad sa saiyang pinili. Hemateon niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ulay kan kagurangnan Diyos, Kisiebna, mayordomo kan palasyo. Itutok lang taka hali sa saimong katungdan, asin bubutungon hali sa saimong pwesto. Tara, sa aldaw na iyan, aapudon ko ang surugon kong si Eliakim na aki ni Hilkias. Gugubingan ko siya kan sa imong tunika. Hahabayan ko siya kan sa imong salihoy asin ang sa imong kapangyarihan, itatao ko sa saiyang kamot. Magigis siyang ama sa mga taga-Jerusalem, asin sa harong ni Huda. Ibubugtak ko ang yabe kan harong ni David sa saiyang abaga. Magbubukas siya asin mayo nin magpipinto. Magpipinto siya asin mayo nin magbubukas. Itataldok ko siya siring sa rasok sa masarig na lugar, asin magigis siyang mamuraway na trono para sa harong kan sa iyang ama. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Kagurangnan an pagkamuot mo sa paman, hari pagpabayai an gibo kan sa imong mga kamot. Kagurangnan, ang pagkamuot mo sa good paman, hare pagpabayai ang gibo kan sa imong mga kamot. Magpapasalamat ako sa imo, kagurangnan, ninudok sa puso. Tadinangog mo ang mga sinabi kan sa kunguso. Sa atubang kan mga Diyos, magtutugtog ako sa imo. Magsasamba ako sa banal mong templo. Kagurangnan, ang pagkamuot mo sa good paman, hare pagpabayai ang gibo kan sa imong mga kamot. Magpapasalamat ako sa imong ngaran. Huli kan karahayan mo asin katotoohan. Kan aldaw na ako mag-apod, sinimbag mo ako. Pinadakula mo sa sakong kalag an kusog. Kagurangnan, ang pagkamuot mo sa good paman, hare pagpabayai ang gibo kan sa imong mga kamot. Tahalangkaw an kagurangnan, asin an mapakumbaba, hinihiling. Alagad an mapaabaw-abaw sa harayo na mimidbidyan. Kagurangnan, an karahayan mo sa good paman, an mga gibukan sa imong mga kamot, daimo pagpabayaan. Kagurangnan, ang pagkamuot mo sa good paman, hare pagpabayai ang gibo kan sa imong mga kamot. An ikaduwang babasahon, manunungod kan pag-umaw ni San Pablo sa Diyos, ninhuli kan sa iyang mga gibo. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. O kaladman kan kayamanan,
kadunongan asing kaaraman kan Diyos. Aba, dai marururup ang sa iyang kabutan, asin dai masisiyasat ang sa iyang mga dalan. Ta si Isay ang may aram kang isip kang kagurangnan, o si Isay ang naginyang parahatol, o si Isay ang enot na nagtao sa iya, asin may katanosan bayadan. Tahali sa iya, huli sa iya, asin para sa iya ang gabos. Siya ang kamurawayan, sagkod paman. Amen. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kamarahay na bareta. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susug kisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pag-abot sa rehiyon ng Cesarea Filipos, naghapot si Jesus sa mga disipulos. Si Isay sa paghuna kan mga tawo, an aki kan tawo. Nagsabi sinda, si Juan Bautista daa. An iba si Elias, an iba man si Jeremias, o saro kan mga propeta. An sabi sa inda, kamo, sisay ako sa paghuna nindo. Nagsimbag si Simon Pedro, ika an Kristo, an aki kan Dios na buhay. Nagsimbag sa iya si Jesus, paladan ka Simon na aki ni Jonas. Huli ta ba kung laman asin dugo ang nagpahayag sa imo, kundi ang Ama kung yaon sa langit. Asin ako nagsasabi sa imo, ika, Pedro, an gapo na iyo ang tutugdukan ko kan sa kong simbahan. Asin ang mga trangka ni impyerno day kayan makakadao. Itataw ko sa imo ang llave kan kahadean kan langit. An ano man nabugkuson mo sa daga, magiging bugkos sa langit. Asinan anuman na hubadan mo sa daga, magiging hubad sa langit. Dangan, pinangaladan niya ang mga disipulos na mangusip na siya iyo ang Kristo. Marhay na bareta nin sa toong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po ang gabos. What's in a name? Ano ang yaon sa pangaran? Aram po nindo kung ano ang kahulugan kan sa indong pangaran. Tano tayan ang ipinangaran sa indo. Kitang mga Pilipino, mahilig magtaunin inaapod na gaha, bansag, o kaya palayaw o alyas sa ibang tao o kaya maging sa satuyang mga namumutan. Minsan nga ni, ang bansag sa sarong tao, iyo na ang nagiging pakabisto sa iya. Kung mataba-taba po baga, anapunta, urig-urig. Pagpayat, palito. Paghababa na medyo mataba, sinda idadaa, membro kang inaapod na BNG.
burusog na gadot. Pag mga panot, may hilang daya na HIV positive. Itong hair is vanishing. Yan. Ang mga chismusang ani po ngunyan, dahil naman inaapod na musang. Iba na ang apod sa inda, high-tech na. Sindang mga inaapod na walking CCTVs. Asin kadakol pang ibang pampapikon o kaya pang-aasar na alyas ang ginagamit na pangaran sa ibang tao. Umagin sa satuyang mga amigo-amiga o namumutan. Sa Ebanghelyo niya, tungon niya, nagtao manin alyas o kaya gaha, pangaran. Si Jesucristo, bako tangani na mampikon o mang-asar, kundi magtaonin sarong misyon. Inapod niyang Pedro si Simon. Ang tataramo na Pedro, sa Latin, Petros, ang buot sabihon kay ni gapo, matagas, pusog, day natitinag. Kaya nga ni sabi po baga, ika Pedro, an gapo na iyo ang tutugdukan ko kan sa kong simbahan. Ikaw po akong tulong bagay na maawot ihiras sa saindo, ngunyan, base sa satuyang mga nabasa. An enot, ano ang nahiling ni Jesucristo kay Pedro? Aram ni Kristo na ang taong ini maluya, iwawalat siya, tangani na makadulag sa mga Hudiyo, kan siya dinakop sa hardin kan Getsemani. Pagninigaran siya ning 3 beses bago siya magadan. Aram ini ni Kristo, alagad sa likod ka ini, pinili niya si Pedro na magin kasalihid niya digdi sa daga, asin pamayuhan ang simbahan. Itinao pa sa iya ang susi nin kalangitan, simbolo kan sa iyang pagpamamayo. Ano ang nahiling ni Kristo kay Pedro? Ang simbag, iyo ang kaluyahan. Kaluyahan na nagtataong dalan, tangani na magsarig sa iya, magin ang kusog, iyo ang Diyos. Magayon ang sabi ni San Pablo manunungod sa bagay na ini. Sabi niya, and I quote, I willing to boast of my weakness, because in my weakness, God is strong. Ini man ang gustong mahiling sa tuya ni Jesucristo sa satuya. Makasabi kita na, ang Diyos iyo ang sakong kusog, sa tahaw kan sa tuyang kaluyahan. Kadakla na beses, madali kitang pinanluluyahanin buot pag pag nadadaog kita nin kaluyahan. Urutrong pagkakasala, maraot na pag-uugali, mararaot na hilig. Tandaan ta mga tugang, nakita, gabos pwede man maging siring ni Pedro. Kung udok sa buot tang aakuon an sa tuyang mga pagkakasala, asin akuon an mahal na Diyos na magin sa tuyang kusog. Sa oras na kita nagahagad nin tawad huli sa satuyang mga kasalan asin kapabayaan, kinakaipuhan man nahagadon ta an grasya nin Diyos, tangani na kita tabangan sa satuyang pagbabago. Girumdumon ta ini, na sa sobrang kusog nin Diyos, garo kita nakasandal sa paril, sabi nga ni Ken. Sa kapangyarihan asin kusog ning Diyos, mayo nin imposible. Sa kapangyarihan asin kusog nin Diyos, ang kaluyahan pwede ser na magin kakusugan nin tawo. Sa bunyag tinawan man kita nin alyas kan sa tong kagurangnan, an sa tuyang palayaw, iyo an ngaran na Kristiyano. Ikinabit ni Kristo an sa iyang pangaran sa sato, buot sabihon, sa satuyang kaluyahan, biribit-bit niya to ang kakusugan na darakan sa iyang banal na ngaran. Kaya dapat panindugan ta ang satuyang pangaran bilang sarong Kristiyano. Ipahiling sa satuyang pag-iisip, pagtaram, asin sa gawi-gawi na kita Kristiyano. Tandaan ta, ini ang satuyang palayaw asin pangaran.
Ikaduha, siring na nakakabit ang ngaran ni Kristo sa satuyang kagurangnan asin Dios. Si isay siya sa satong buhay. Who is God for you? Si isay ang Dios para sa imo. Sa hapot na ini, ang mga kasimbagan manlain-lain na pwedeng makuha, inot na inot, pwedeng maging biblikal. Na ang Diyos iyo ang satuyang kaglalang, paratubos, hukom, asin iba pa. Alagad, igwaman pwede sir na hali sa personal na eksperyensya. Pwedeng an iba magsabi na iyo ang sa indang tugang, sa indang amigo, asin iba pa. Kadakol na paagi, tangani na ma-eksperyensyahan niya to ang Diyos, asin ang satuyang kagurangnan na si Kristo, asin ang sa iyang grasya. Ang mga sakramento tinugdas ni Kristo, tanganing magin agihan nin Diyos non na biyaya. Tanganing kita mailigtas asin mapano kan sa iyang pagkamuot. Namimidbidan man yato si Kristo sa iyang tataramon na nagtatao sa to nin buhay. Ang satuyang pagtubod asin pagkamuot sa Dios nagtatalubo bako lang huli sa satuyang nanunudan nadadangog umagin na babasa kundi man sa satuyang personal na eksperyensya kaibahan an satuyang kagurangnan. Mas mapararom lugod niya to ang satong relasyon sa iya kita na mga aki niya. Ang panghuri, sa mga babasahon, ipinahayag sa satoan realidad na nagpili ang kagurangnan asin dagos-dagos na nagpipili sa kanag-aapod din mga tawong magiging kasalihid niya para maipadagos ang sa iyang misyon digdi sa daga. Nagpili siya nin 12 apostoles na naging pinakainot na mga saksi kan ginibo ni Kristo na pinamayuhan ni Pedro ang naging pinakainot na Santo Papa. Nakapatugmad sa indang pag-utob sa misyon na iwinalat sa sainda, hali man sana sa eksperyensya ninda kan kaibahan ninda ang satuyang kagurangnan. Ini ang rason kung taano sagkod ngunyan, rinibong taon na nakaagi, ang satuyang simbahan, danay na nabubuhay, asin naghihiro sa pamayo kan Santo Papa, pun ki San Pedro, sagkod ki Papa Francisco, na iyo ang pamayo kan satuyang simbahan ngunyan. Kayto, yaon ang mga apostoles, mga disipulos, ngunyan na panahon, yaon ang mga kapadian, mga misyonero asin mga nasa buhay reliyoso na nagiging kasalihid kan mga inapod tangani na ipadagos ang misyonin kaligtasan ni Kristo digdi sa daga. Inaapodan man kita gabos mga tugang na magpartisipar, magtabang sa misyon na iwinalat nin kagurangnan sa paagikan sa tuyang simpleng pagsasabuhay kan pagtubod, sa paagikan sa tuyang tataramon, sa paagikan pagpahayag nin pagkamuot, sa paagikan sa tong mararahay na gibo. Sa grasya nin Diyos, ang siring na gibo, bibindisyonan, tanganing ang nagkakawararak, matipon, asin magkaburunyog sa sarong pagtubod. Mga tugang, pinapagirumdum kita sa selebrasyon na ini, bilang mga Kristiyano, na magmaigot kita na mamidbidan laloan sa tuyang kagurangnan asinan mahal na Diyos. Magkaigwa kita nin mas hararom na pagtubod asin relasyon sa iya, asin sa satong kagurangnan. Tangani na mapakusog asin tabangan kita. An hararom na pagtubod asin hararom na pagkamidbid asin hararom na relasyon sa iya, an magtutulod sa sato para makapagsimbag sa iyang pangapudan na ihiras an sa iyang kaligtasan sa iba.
na sa siring nagawi, nagigin kita mismo kasalihid ni Kristo digdi sa ibabaw nin daga. Amen. Matindog po ang gabos. Ipahayag niya aton sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Dios amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kang gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong naaki kan Dios, asin namon gikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Dios nagikan sa Dios, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, kay Birhen Maria, asin nani tao. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkod sa kagadanan asin ilinubong. Asin kani katulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit nagtutukaw sa tuo kan Ama. Asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. An sa iyang kahadean daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaunin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kay bakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi nin mga profetas. Asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nakahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Mantang naguhurup-hurup kita kan pagtugdas kan simbahan, mamibi kitang bukas an puso sa Ama para sa satong mga pangangaipo asin kan bilog na kinaban. Sa lambang pag-arang an satuyapon simbag kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganin ang Santo Papa, pakusugon kan Espiritu Santo, sa pagpadagos kang gibo ni San Pedro, sa pagiya kan simbahan, sa tahaw nin mga kadefisilan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganin ang gabos ng mga obispo, ang kapadean, asin mga lideres kan komunidad, magtalubo sa pagkamuot kan Diyos, asin mahuyong magutob kan mga katungdan na pinaniwala sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos ng mga paratubod, urog na ang mga nagaagi ni mga pagsubok, dai malingaw na si Kristo, iyo ang sarigan, nagapo, asin patugmadan kan sa indang buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, asin mga maedad na, danay nakamutan, asin ang tabayang kan sa indang mga familia, asin katuod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagtalikod na sa kinaban, magkamit din kapahingaloan sa kahadean kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no Ama, gibuha kaming danay na magsarig sa imo, linigyan sa mong mga puso, asin padanaya kaming maimbod sa imong mga pagbuot, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia, matukaw po ang gabos. Thank you. Thank you po.
po sa niyo, ligat sa iyong pagkamatinaw nagawa kami, tinapit ng bisay bunga kandagasin kan gibukan mga kamutin mo tayo maging para sa mo, tinapay ng buwan. Magkakagurang ng Diyos, ka po sa niyo, ligat sa iyong pagkamatinaw nagawa kami, tinapit ng bisay bunga kanbalado na sinigit. Matindog po ang gabos. Magpamibi ka mamatugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang makumanlugod kan Dios samang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan nahuli kan saro sanang sakripisyo nin pagampon, nabawi mo ang banwaan para sa imo, kaugaying warasan sa mo ang mga balaog nin pagkasararo, asin katuninongan sa imong simbahan huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas an mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Dios na makakamahana dayong kasagkuran. Ta sa siring na pagkaherak, namutan mo ang kinaban, sinugo mo sa mo ang para tubos man sana, binot mong magisumaro siya sa samong kamugtakan maliban sa kasalan. Tanganing mamutan mo sa mo, anamutan mo sa aki. Sa pagkuyog niya, binabago kami para sa imong mga balaog na napatimasang mi sa pagkasala na ninday pagkuyog. Kaya kami man kagurangnan kay bakan gabos na angeles asin santos, nagpapahayag sa imo nin pagtubod maugmang nagsasabi. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan ni kanang gadan banal borabon ning gabos na kabanalan, kaya ning mga atang namimipi kami pabanalakan ng bunkan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay at salamat, binakini asin itinaw sa iyang mga disipulos na sabi, magako ka magabos asin magkakankay ni itaynan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya maninkali sa singgirari, pagpasalamat sa imo. Itinaw sa iyong mga disipulos na sabi, pamugabos asin maginom kay ni. Tayo niyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko.
Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong makagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkani ko mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararon kan Espiritu Santo. Giromdoma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero siringman. Giromdoma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglawom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan. Dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon, kahiragi kami gabos na mimibi kami. Tanganing kay ba ni Santa Maria Birhen na inaakan Diyos, kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkani kong magin kaheras kan buhay na dayang kasagkoran mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa akin sa Yeso Kristo. Uli sa iya, asin kay bani asin sa saya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasarukan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon na sin pinatod kan Diyos na nakaugalian, nangangas kita magsabi. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Agawang kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan warasan sa mga aldaw nyamuan katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglawam asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yeso Kristo. See
sa mga kapanahon. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan ni winawalat ko sa indo, ang sa kong katuninungan ni tinataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon, Amen. an katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo, nin katuninongan. Peace. Peace be with you. Maluhod po ang gabos. Uyan kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin sa kong kalag mauumayan. Tama na malugod daw.
Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, gibuha ang bulong na panokan sa imong pagkaherak, asin kay kaugaying himoa kaming magtalubo, asin siring na mag-uswag, tanganing makapagayagaya kami sa imo sa gabos na bagay. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw mo na po ang gabos. Asin pasalamatan niya to ang satuyang celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Mark Anthony Beria. Thank you, Father. Ang satuyang mass sponsor as in choir, Saint Anthony of Padua Paris, Iriga. Salamat po. Salamat man po sa satuyang altar server, mga nagbasa, akolito, asin sa tugabos na nakisumaro sa Santa Misang ini. Salamat po. Pasalamatan man niya to ang management and staff kang People's Broadcasting Network, asin Converge, sa padagos na pag-air kan misa nin banwaan sa telebisyon. Ini po madadalan alas 6 ng Domingong aga sa PBN TV5 as in Converge Channel 9. Mahihinanyog man po ang misa nin banwaan sa OKFM Radio. Ang misa nin banwaan madadalan sa FB live streaming as in YouTube. I-search lang po misa nin banwaan. Sa tuya pong i-like as in i-share sa satong mga kabisto, lalong-lalo na si mga nasa yung lugar o nasyon na daing nakakapag-atindir ning Santa Misa. Paisip po sa gabos, sa maabot na Biyernes, September 1, first Friday of the month, iyo po ang satong yearly activity, Alay Kiina. Overnight activity po ini, gigibuhon sa Basilica Minore. Mapuon po alas 6 nin Banggi, magkakaigwa po ni Santa Misa, healing session as in talk kan satong invited priest. Magkakaigwa man po nin dawn procession as in dawn mass. Ang katuyuhan po kaini, iyo tanganing magkaigwa kita nin matuninong asin maugmang kafiestahan kan satong mahal na patron, Nuestra Señora de Peña, Francia. Imbitado po ang gabos. Salamat po, asin matindog na para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, magduko kamo para sa bendisyon. Ang Diyos na makakamahan magbendisyon sa indo kan sa iyang pagkaherak, asin magpabulo sa indo kan kaisipan nin man nakakaligtas nin nakadunongan. Amen. Danay kamong pakakanon sa aaruganin pagtubod, asin tanganing kamo magtagal pabungahon kamo sa banal na gibo. Amen. Biriko niyan sa indong mga lakad, pasiring sa iya, asin ipahiling sa indo ang dalanin katuninongan, asin pagkamuot. Amen. Asin bendisyonan malugod kamo kan Dios na makakamhan, Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa, lakaw kamo, asin iharubay an Ebanghelyo. Salamat sa Diyos. Diyos maray na aldaw po sa indo gabos. Diyos marinal daw man, Father.